Gɔaa, nɛr mal wee kä yɛ. So ɛn dämandun yɛɛr cɛ bɛ raar walɛ kɛ cäŋ kɛ 15 kä pay 10, ruɔ̱n 2025 inɔnɔ. Pan kan bɛ raar cɛ mëë cɛ lar yɛ. So cɛ bɛ raar walɛ kɛ run waŋ walɛ kɛ, but cɛ piny lɛ moc ti̱i̱ kä nɛy cɛ lɛ dɔm ni karap. So ɛn bia pɛl kä mëë cia guiɛ gɔaa yɔ thilɛ riɛk min di̱i̱r jɔw. Inɔ. So nɛy yɛ, yɛn nɛy diaal la man ɣöö gua̱n kɔ ti la pal ni ciaŋ kui̱ kɛ ɣöö dee ni ti nhiamdan dee Kuoth na luäk kɛ ɣöö dee a thuɔ̱k. Kä lar ɛ dee nyin bo̱r lar yɛ tɛth lɔaac kɛnɛ IO kɛɛl tin tɛɛr ko̱r ni ciaŋ. Inɔnɔ cikɛ tëkdiɛn kɛn riɛmdiɛn kɛn thöp kɛ ɣöö ci kɛn, kɛ ɣöö bikɛ wecdan bi kɛn moc kɛ kɛk kiɛ bi kɛn gaŋ. So lar yɛ tɛth lɔaac nɛy diaal ni tekɛ social media tin jɔc ca luaŋ kɛ ɣöö ba kɔn bi̱n nɛy ti kueth kɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn ruut kɛn kɛ. Kä ruac kɛ bum kɛ kui̱ nuɔɔrä, so lar yɛ tɛth lɔaac inɔnɔ. Ɛn cä ben kɛ kɛ lɛr cum ti lan ka cum yɛ kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. So ti ka agenda ni da̱r rɛw ti go̱o̱r ɣöö bä lat kɔn. Agenda kɛl ɛ respond mi cä lat cɛ ŋi̱i̱. Bɛ nyɔk ɛ lɛn bä ɛ respond mɔ kɛ cɛ ni mɔ pɛl ŋo̱o̱k ŋot ɛ bä ti ruacni thi̱n. Agenda rɛwdɛ ba ta̱a̱ bä summarization lat kä failure of SPLM IG. Inɔnɔ. So mɛ nhiam ɛn go̱o̱r ɣöö bä respond mi tɔt bä respond kä different opposition party. Inɔnɔ ti ci mɛn ti IO kit gua̱a̱ŋ ni tin kɔ̱kiɛn ti raar tin ti te kɛɛl kɛ Salva Kiir ba tekɛ raar ci kɛn te kɛɛl bä kɛ IO. So go̱o̱r ɣöö bä kɛ lar yɛt mi dɔ̱ dee lar kɛ. Kä riɛt mɔ mɛn bä kɛ jɛ respond to dämandan kiɛ gua̱ndan ni wut mi cɔal i̱ Duer Tudir. So kɛ ruac mi cɛ lat kɛ kui̱ kɛc ŋuth ɛn ca kuany kɛ dee ben kä ŋa̱t kä Upper Nile la governor. So jɛn gua̱a̱n bä kul luɔc thi̱n duno in general luɔc jɛ la bä wä tem bä wä liŋ thi̱n kä ba wä liŋ other opposition party. Inɔ. Ɛn mɛn dee loc kɛ jɛ nɔmɔ ɣöö kɔn nuɔɔrä. Ci kɔn mɛ lät kɔn, lät ci kɔn ŋäc. Lät ci kɔn ŋäc mɛ lar jɛ nɔ kɛ jɛ ŋu. Ala kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci jiɛn kɛ party ni kɛn ci yɛn nɛy tëë ci jiɛn kɛ party ni kun jiɛn yɛl raan jiɛn cɛ duɔl lo̱k Riɛk Macar bui̱ri cuɔ̱ŋ dɔɔr kɛ nɛɛku. Inɔ bi ram jiɛn cɛ duɔl lo̱k Riɛk Macar bui̱ri cuɔ̱ŋ dɔɔr kɛ nɛɛku. So cia wä nyuur kɛ party ni kun dɔɔr ɛn thɔ̱ŋ mi ku raan nyuur la dɔ̱ ti dɔɔr thil i̱ dic. Kɛn ku nyuur ɛ ti kɛ na ci kulɛ wä tɔ̱w. So nɛmɛ wëë kä yɛ. Mi ji̱ ram mi tekɛ dic. A ti kɛ ŋuɛ̈tni ti ci naŋ ti nhɔk mɛ lät mɛ cia nyuur kɛ lo̱k yɛn Salva Kiir Mayardit. So thiecdä ni ɣöö bia macdun bia yɔt ni. Kä mɛn go̱o̱r kɛ Junub Sudan kɛ li ɣöö Salva Kiir ca ŋa̱c ɛn ɣöö wathak mi go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti ŋuan bɛ wathak kual go̱o̱r ɛn ɣöö ba woc puɔ̱ny nath. Kiɛ wathak mi di̱i̱t mi jiɛk guɛcdɛ. Go̱o̱r kɛ ɣöö ba woc kä Junub Sudan i̱di. A jiɛn ëë kui̱ yɛn lɛ go̱r. Mɛn mëë ci Riɛk Macar cɛ guɛl kɛ mɛn go̱r yɛn dɔ̱ tha̱a̱ŋdun ɛ kɛn ɛ na wä ɛ ko̱r. Tha̱a̱ŋdun ɛ kɛn mal mɛ pɛl kɛn na. So cɛ ku jɔɔc ca riɛk wä kɛp ca yɛn. Ci Salva Kiir Mayardit jiɛn cɛ riɛk ba̱ny ni kɛ Jubɛ. Bɛ na bɛ näk kä Nasir kɛnɛ Pangak. Kɛ Loŋ Cuk cɛ na wä näk kä ŋa̱t kä Unity State. Inɔ. So kui̱ yɛl tɔ̱w kɛ na kɛ dic. Kui̱ yɛl wee bia ko̱r bia kul tɛr nɛy. A bia ko̱r bia kul tɛr cäŋ i̱ ja̱ŋ thɔk, cäŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱r thɔk lia̱a̱. Bia kul ben la, bia kul ben, bia party dun kul ben tɛr. Kiɛ liip yɛn ɣöö cäŋ ca Riɛk Macar näk, bia kul ben bia party, bia ko̱r kul ben tɛr. So nɛmɛ ɛ question mi go̱o̱r ɣöö ba la̱r yɛ. Question ɔ ma lar jɛ ɣöö nɛ. Ɛ la wut mi cɔal i̱ Nathaniel Oyet. Raan SPLM IO. So ɛ wut mi jɔc i̱ mɛn cɛ lat. Ɛ jɛn kul tekɛ ŋua̱a̱ tɔrɔ ku kɔn guic ɛn te lat kɛ luk ɛ yɛm luk kua la kap kɛ jɔk. Mëë dan duŋ kɛn ko̱r ŋo̱o̱k kɛn ɛ dee jiö nyieny ɛ na. So jɔc ɛ thilɛ luk mi dee lat mɛn tɛ dee Riɛk Macar dee ŋot kä house arrest kä te gaat rɔ thi̱n, but ca dee cak kɛk ni ɛ te luk ba lat. Dee kɛ liɛp thi̱n. Mɛn mi dɔ̱ dee ruɔ̱n thuɔ̱k dee luk lɛ wä lat ni kɛ kɔr gua̱th. Kɛn tekɛ thi̱n nɔ dee te thi̱n nɔ kɛ luk ŋäc kɛn ɛ thilɛ kɛ evidence te thuɔ̱k ti bi gaat kɛ mi wä kɛn wä lat. So mëë ca ku lat ɛ Nathaniel Oyet, mëë ca kac raar mëë ŋa̱c ɛn ɣöö wuɔcɛ kä go̱r kɛ ɣöö lat jɛ lat Riɛk Macar ba gak rɛy kɛɛl cɛ jiɛɛn. Cɛ nɛɛkɛ cɛ ɣöö mobilize cɛ rɔ mat kɛn däman tɔ Thomas Cirillo. Thomas Cirillo ci raan IO. Ram mi tekɛ party mi te rebel mi te göl kɛn wän. But kɛ ɣöö ŋäc kɛn ŋɔak ŋäc kɛn kɛn gaat Equatoria mɛn tɛɛr kɛn ɛ ɣöö nak nɛɛkiɛn. Nak ji̱ Equatoria. So ci rɔ̱diɛn mat kɛɛl tɛɛr kɛn ko̱r. Ko̱r ɛn ku kɛn lɛ tɛɛr ɔ. Kɛ ɣöö tekɛ biɛl mi cɔal SPLM-IO. Ɛ jɛn ku Riɛk Macar lɛ ben nööŋ ɣöö ba. Bi na tekɛ ɣöö ba Riɛk ɛn ta̱mɛ. Ba luk. Mi kul te luk dee kul jɔɔc ɛ dee gaat kul luny kɛ thiec jɛ. Nɔmɔ jɛ nɔŋ luk. Duŋ duŋdiɛn ɛ biɛt kɛ biɛt ɛ cia biɛt kɛ jɛ. So thilɛ luk. Thilɛ luk. Kä ɛ cäŋ ca Riɛk näk bä. Mi kän yɛn nyɔk ni ko̱r ɛ län ɛ bä. Thilɛ mi dee lar la luk dee nyɔk ni yɛ gör ɛ gua̱thnikun ta̱a̱ ɛ thi̱n dee yɛ kap dee yɛ ben nyɔk ɛ lät kä Blue House dee yɛn li̱w thi̱n ɛ wan. Kä ta̱a̱ lät ja̱ŋ ɛn opposition kɛɛli opposite party dee wi̱i̱ a go̱r ni la ba nööŋ rɛc ba ben yɛn. Mi ca kuäär ɛ jek dee dic dak dɔɔr. Kɛ ɣöö jiɛn i̱ ku kɛn lɛ tok kɛ ɣöö SPLM-IO a dak. Nɔmɔ kɛl mi go̱o̱rɛ dee yɛn a ŋa̱c a gɔaa mɛn dɔ̱diɛn mi kɛ yɛn gaat Nuäärä te go̱o̱r ɣöö dee Nuäärä rescue. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi te buɔ̱m ɛ jɛn ɣöö dee nɛɛkun luäk mi na̱k ɛ nɛɛkun baaŋ. Ci nɛy buɔ̱mdun ci nɛy nɛn. Mɛn ku SPLM-IO kool tekɛ ɣöö ku raan wi̱i̱ a kuanyɛ. Ɛ jɛn. Thilɛ buɔ̱mdun mi ca nɛn. Cia rɔ̱dun tɔ̱k ci mɛn cä la̱r. Thilɛ yɛ contribution kä tin kua contribute economically. Thilɛ yɛ contribution kä ko̱r. Ku raan lɛ wi̱i̱ a nyuur mi dɔ̱ ti gua̱a̱r ɣöö raar mi ti thi̱n bi ku lɛ nyuur ku SPLM-IO ku ilɛ go̱r ɛn ɣöö dɛ̈k ɛ kɛnɛ White Army. Ku White Army lɛl ciek ɛ nɛɛku kä cikɛ thilɛ mi luäk kɛ. Kömi wi̱i̱ bä ku lɛl wä tëë la leader White Army dee kɛ cu luäk ɛn mɛ ci jiäk mi tëë mɛc ti ci wä jiäk rɔ guay ci wä thi̱n. Dee kɛ nööŋ White Army. So dee cu nyuur dee cua di ram mi tëë di. Dee cu jɔɔc ɛ gɔaan wä lɔk kɛ ka̱n tëë ti thi̱n ji̱n dee a responsible kɛ jɛ mɛ köö ci käp. So thilɛ jɛ. Ku yɛlɛ ben a gaak nɔ nɛmɛ ci Nelson, Nathaniel wä yɛt ɛ dee la̱t ci ram mi dee kuany. Kä gual kuany ni Nuäär bä cɛ lɛ kuany raan Equatoria nööŋɛ jɛ. Kuany kɛ ni Nuäär ɛn Malakal kual kuany governor ka̱n ni käp. Ŋot ɛ te ni kɛn governor ɛn ku la raan ŋa̱t ɛ jɛn te thi̱n raan SPLM-IG. Ni kɔŋ cuɔr a lɛ pay woc ca gua̱r ɛ ka̱m gat ɛ cɔal i̱ ŋa̱t mɛ dɔlɔ. So ŋot ni SPLM-IG jɛn tekɛ responsibility mɔ jɛ la responsible kɛ Upper Nile kɛnɛ county ni kɛ diaal ti piny di. Mi guic kɔn. But te kɔn dɔɔr la rebel. Ɛ cäŋ kuany kɛ raan ci jɛ nɔmɔ la mi di̱i̱t kä guicdä. Dee kuany. Kä dee ŋa̱c ɛn ɣöö cieŋ kɛl bä kɛ ɣöö ŋot ko̱r cieŋ a ko̱l ɣöö jek bä sometime dɔ̱ dee lɛ ɣöö cieŋ. Ɛ nyɔk yɛn mi cia luny jɔk diɛw jɛ ci Riɛk Macar cɛ dee lɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ mɛ cɛ bɛc. Cɛ bɛc kä Riɛk Macar puɔ̱nydɛ kä cɛ bɛc kä Nuɔɔri diaal. Ɛ mi jɔɔc ɛ ti ram ci ben mi ci ben mi ku contribute kɛ ko̱r täämɛ kä. Ca dee guic jɔɔr Nuɔɔrä gua̱a̱ ci bi luäk ɔ ci ji̱kɛ luäk so dee ji̱kɛ dee kɛn kap nhial go̱o̱ni liak dee liak go̱o̱ni contribution dee na contribute dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. But cia go̱r. La go̱r yɛn ɛ kuma a däk dɔɔr kä thim bia wä lat la contribution mi bia wä luäk Nuɔɔrä kɛ ɣöö nakä ni Nuɔɔrä in tamɛ ca la ni ɣöö tëë kum mi go̱r kɛ. Go̱r kɛ ni ɣöö kɛ na bi kɔr rescue di. Guɛl yɛn kɛ jɛ. Ɛ nyɔk. Ala kɛn party ni kun ti cia ku la dɔɔr tɔ. Thilɛ kɛ foundation, thilɛ kɛ ticket cäŋ ba election lat. Ala election ba lat, party ni da̱rä wä kɛn ŋa̱c kɛ tɔ international community. SPLM-IG kɛn SPLM-IO. So kɛn guäth in ba ticket ni ba diaal ba yuɔr thin. Däk yɛn a piny, cieŋ kɛl bi lɔc na dhɔp bä wä tëë nɛy ti lip i̱ tëë nɛy kɛn bi kɛn wä yurä kɛ bi party mɛn dee kɔn bi ta̱a̱ dee kɔn support kɛ jɛ as one channel. Bä dee wä fail bä kɛ bi kɔn tekɛ different party ti dɔ̱ bi ram wä gui̱n raan bi raan rɔ wä lɛl i̱ cuŋ rɔ bä. Bi kɔn tëë nɛy ti ŋuan bi ja̱a̱ŋ bi yɔr i̱ raandiɛn kɛl mɔ kä SPLM-IO. IG, I mean. So bi raandiɛn bɛ path kɛ election nhiam nɛn diaal kɛ guiy bi ciaŋ jiɛk mi ciaŋ jiɛk Salva Kiir bɛ loc thi̱n nyɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ gaan maar go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn cär thi̱n gɔaa. Ala ŋäc ŋɔaani ci ɣöö ŋäc ruac. Ala speech ɛn ɣöö dee speech thop tëë nɛy dee rial kä tëë Kuoth kɛ moc kɛ talent kä ɣöö bi raan ruac lat mi dee gɔaa nhiam nath. But cɛ dee nyuɔ̱th ɣöö ŋäc ŋɔak dee ruac lat mi gɔaa mi jek ila gɔaa. But ti ji̱ dee riɛk mi bi na ɣöö jek run. Cien ruac lat yɛn ɛmɔ yɛn nɛy te opposite party. Ko dee ram mi ca nööŋ nath len nɛl ɔ yɛt. Mi dɔ̱ dee ben kɛ dec mi tɔt dee rɔ kä lɔ par kä nɛy te la White Army dee White Army dee te direction dee te strategic, military strategic dɔ̱ dee kɛn ka jiö can ko̱r naŋ ni. Ko nɛy tɔ̱ tekɛ experience kɛ dec ni. So guiɛ cɛ dee mɛn duer. Ɛn ɣöö bä raan. Kɛ ɣöö thilɛ mi bɛ ben cam mi ca rialikä. Thilɛ yio̱w ri ba ben kap ti bɛ ben kap kɛ ɣöö governor yɛ ni ja̱a̱n gua̱a̱r ba kulɛ kɔn däk ni jɛ. Ba lat kɛ ni ɣöö SPLM-IO ŋot ɛ active tëë ni kɛ nɛɛkɛ ti kul te dɔɔr ti jɔc mi ca nɛy ti wä replace cäŋ kɛl ba wä lɛl mi tëë interview ben ba kua̱rkiɛn ji̱ kɛ kɛn buɔɔt kɛn rialikä. Kɛ ɣöö kä rebel bä thiec kɛ dee dɔɔr ci kɛn jiɛl dɔɔr ba rebel mi di thiec jɛ. Thiec jɛ mɛni ɣöö ŋa̱l tekɛ ŋa̱l ni position diaal tekɛ jɛ dɔɔr kɛ ɣöö cäŋ kɛl ɛ ben bɛ ben la bɛ kum na ben ɣöö kɛ nɛɛk rialikä ni dɔɔr jäl kɛ jɛ kɛɛl. So nɔmɔ ŋa kui̱c mɔ kɔn. Ala mɛ lɛ ja̱a̱ŋ bum kɛ jɛ mëë tuɔk kɛn ɣöö bi kɛn i̱ däk la kɛ ram wiac jiök ji̱n i̱ gɔaa ni ji̱n kä Riɛk Macar ji̱n te nɛmɛ da̱a̱k ni yɛ kɛ ɣöö bɛ kul te gua̱a̱th mi bi power ba kul distribute. Cɛ bi la powerful so bi power bɛ kul ɛ ba decentralize ba weak. Kɛ ɣöö ba da̱a̱k kä different direction so ba weak bi nɛy ti bikɛ jal kɛ power kɛl mi kɛn type very strong. So bɛ kɔn kul ben däk bɛ kɔn ci kɔn bi kul luɔ̱ŋ bɛ kɔn kul tiam guänh kɔn gööli. Ɛ jɛn tuɔɔk ɔ bɛ tɛ ta̱a̱ in cia rɔ da̱a̱k jɛ kä different party ti ci mat kä kɛl mɛ nak na. Ɛ jɛn ta̱a̱ in ci kɔn rɔ da̱a̱k jɛ bath nuɔɔri ti Gaa-jaak Gaa-jiök ji̱ kɛ lak kä kɛ Gaa-wäär kɛ ŋöö ti ram gua̱a̱r dee liŋ ni ɣöö cɛ ŋak ni te kɔr kɛ kum tin ci nɛy ti thi̱n. Division bä ku create division ko bi party ni ŋuan ku create ni ja̱ŋ. Division ko bi party ni bi na bä bin cuɔ̱ŋ ni thuk duel tëë kɔn bi ram a nyuur ba ram a näk kɛ näk dɛ mi thil kä nuɔɔr ni wal thuk duel tëë thin wal. But thil jɛ kä nuɔɔr ni ɣöö mi ci jur dɔ̱diɛn ben ci kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ la kɛn yieth gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö bi na wɛɛ yieth kɛn kɛ ci ŋak kanɛ mi liŋ. Kanɛ mi lat kä history gua̱a̱r. Kɛnɛ mi lat kä kanɛ mi liŋ kä diɛɛr dɔ̱diɛn mi lat dee cu na i̱ cua ko̱r pal ci ŋak i̱ cua ci ŋak ja yieth kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö bi kɛn kɛ tiam. La ca liŋ joc kɛn bi na i̱ ɣaa mi ca joc kä ku wä mi ko̱r dak nuɔɔr la wi̱i̱ a yuth. So ca lat ɛn tämɛ ca lat wi̱i̱ gan kɔn ti gua̱a̱ mi tin ca moc kɛ yio̱w. Cikɛ na ben da̱a̱k la liŋ ni kɔn ci ŋak cuan wä thi̱n bi gatdun yɛ tuel bia nyuur ba nɛy ti kul näk cɛ kɛl ɛn ci nɛy ti ku thil power bɛ luny kä yɛ. Bi gat mi bä gat nɛ ɛn tëë kɔn ɛ yieth kɛ na dɔ̱ bɛ guiy wakä mɛ dun a miɛth mi cɛ ci kä ri ji̱ mi̱th bɛ wä thiac bɛ gat mɛ wä gɔny bɛ gua̱a̱ gaar mɛ nyɔk kɛn bɛ ciɛ man nyɔk tuel nyuɔr ba ciɛ man gaar mɛ nyɔk näk jɛ ɛn lat kɛ ni jɛ kɛn. Ku kɛn lɛ play la game gɔaa kä ku jɛ kɛn mi cam kɛn kui̱c kɛn at last what will happen. Ala nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn cuanɛ ŋot kuɔ kɔn thi̱n ɛmɛ jiɛk ɛ lɛt kɔn. I̱ tëë party ni ti gööl ti te kä opposition kä ŋa̱t di but party di bi lat. Bi lat but cu tekä mi dee na da̱a̱k nyɔk. Manɛ rɔ jɔɔk nath na wä. Jɔn ci wä jɛ käp ji̱n a country bä dɔ̱ ji̱n dee wä a kuäär. Kä kɔn cuanɛ rɔ ril kä position kɛl mi la kuäär kɛnɛ chief of staff kɔn diaal kä kɛn general la diaal kä nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn chief of staff ni thiayɛ kɛ kä ŋu kanɛ kuany la chief of staff. Ɛn ɣöö ji̱n general bä mi tekɛ operation ɛn ɣöö ti kɛ value bä ca ŋäc. Kɛn ɣöö dee ŋuan ji̱ dee bä tëë department ti ŋuan ti dee rɛ moc department bä mi la duŋ dee kɛ kä dee dit bä pɛrɛ kɛ chief of staff ci riwdiɛn ci kɛn ŋäc ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ chief of staff ɛ jɛ la mɛn di̱i̱t ɔ kä dee. Kä te Minister of Defense nhial na thi̱n bä ti la board kä jɛ. Ti dee ni. Ala tëëkɛ many organs ɛn dee kɛ rɔaadɛ kɛ jɛn kula security wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëëkɛ many organ kɛ jɛ la the top one. Duni ɣöö ca lɛ la kɛ non politician mi go̱r yɛn bi country ba stable kɛ kɛn ɛ te mɛc tɛn kɛ mi cikɛ wä politic bi wec bɛ dak. Ciɛ tɛmɛ dak wec ɣöö dee ni cikɛ politician kä South Sudan. Ɛn dee lat yɛn ɣöö kɔn gɔaa ni ɣöö can rɔ da̱a̱n liŋ jɛn banɛ gɔw. Nɛmɛ cɛ wä mal thuuk mi ɣöö kɔn wä lat kui̱c kɔn luɔt. Kä bɛ i̱ bɛ raan bɛ i̱ jek. Ku te thi̱n la opposite gu yɔn ci nɛy ti fail bɛ te duɔɔp ba dee bi cɛŋ kɛl ɛn dun ɣöö kɛ suth pa ya i̱ jek ba i̱ kä ba i̱ yɛn gua̱c ca i̱ jek thi̱n. Kulɛ gɔaa ni ɣöö mi kɔrɛ kulɛ lɛl kɛl ba ruɔɔth. Ba thuk. Bi raan cua free bi jal la ji̱n free. Köön tɛk kuɔ käp ala nɛy la free in tɛk mi ti kä Western world wanɛ kä jiɛn nɛy tin tekä party nɛy ca ŋa̱c in ɣöö yɛn politician dee kumɛ lo̱k. Mi ci wä kä Ethiopia kä ya ŋa̱c in tɛk dee käp. Ci wä Kenya ci wä Uganda inɔ ɛn wec mi la wec Africa kɛɛliw mi dee kuäär ɛlɔ̱ŋ gup. Dee yio̱w ri ŋuan thop bi ja̱a̱ŋ dee yiɛn thi̱n. Dee naŋ South Sudan kɛ yio̱w. Jɔc jɛ ci kɔn free guänh kɔn diaal te kɔn thi̱n kɛ ɣöö bä kɔn kula free jɛn kun na ku kɔn rɔ cɔl freedom fighters. Kɛ ɣöö mi wa kum na wa gɛr jɛn bi ram politician mi ci rɔ bar gua̱a̱r diɛn bi kul luar. Cua ŋak nɔam ŋak i̱ dɔ̱r nan yɛn. Jekɛ yɛ. Kä cuanɛ na ro̱o̱dan gal kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n thil luɔɔni canɛ lan kɛl. Ɛn guɛc kɛ mɛn la guic duɔ̱ɔ̱r mɛn la riɛk. Ɛ jɛn kɔn canɛ kɔn thuŋni jɛ mɛ ba kuäär tɔ̱tɔ̱ni ɛn tin kɔ̱kiɛn ba kuäär lat. Kä raan ci car thil mi dee jek. As a gat South Sudan ni mi kɛn contribute kɛn mɛ kä kɛn kä thil mi lat thin. Ci yɛn nɛy di kun a lɛ thöt jɔk tɔ kɛn yɛn dee wä te riɛk tɔ run kɛ ji̱ wec kɛ wä dee raan wä guic kɛ mi dar wany kɛ te lat di lat ni mi ci cak diɛɛr mɛ näk na. Wëë mi ri̱ny ni ɣöö göörä kuäär göörä ɣöö dee nɛmɛ dee lat ni kɛ tetdä kä thil mi luaŋ ɛ lat ni. Kɛ la luɛl luɛl mi la wëë loc mɛ dee pua̱t ni duŋ ta̱a̱ thi̱n kä cɛ kɛ dee luaŋ ɛ puɔ̱n kɛ loc. So nɔmɔ ci loc jek. Ɛn dee guic ni ɣöö kɔn gaat nuɔɔrä ni ɣöö wa ko̱r ŋo̱o̱k raan kuec Jubɛ. So puɔ̱c mi di̱t kä kɔn kä kɛ nɛ kɔn te luaak kä thiec ji̱n. Kɛ ɣöö cɛ la riɛk kä rɔy a yiɛn. Ca yiɛn kɛ nɛy ti important ti jɛ ti dee kɔn luäk ti la waŋ kɔn. Ci rɛ kɔn ji̱ kɛny wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱, wut i̱ cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ a dho̱l mi tɔt kä waŋ kä nɛy. Ɛn i̱ ca yiɛn te ja̱ luaak kɛn gan ma car kɛɛl. Ɛn te gɔaa kä ji̱ kɛny ni pɛl pɛl ŋäc ŋɔak. Kɛ ji̱n mi ŋäc ŋɔak la go̱o̱ri ram mi ŋäc ŋɔak ji̱ ba te thi̱n kɛ bia kulɛ tekɛ contribute, bia kulɛ contribute kɛ ŋiɛth, bia kulɛ te mi jiäk yɛn mi dee yɛn luäk community dun. Ja̱ luaak ca yiɛn. Tɛ gat ji̱ kɛny mi ŋäc ŋɔak mi ŋäc mi go̱o̱r mi dee gɔaa ji̱ kɛny ci ma yio̱w ti go̱o̱r ala puɔ̱nydɛ kɛn gaatkɛ cɛ nhɔk a ɣöö ti Puɔt Ka̱a̱ŋ luaak. Kä mi tëë ram mi cip kac ram raan kä Jubɛ mi bi ram mi bi luäk a ŋa̱t dee ku lo̱k ji̱ kɛny mi bi Puɔt Ka̱a̱ŋ bɛ ka̱m raar kä thiec ji̱n. Kööm kuɔl tɛɛr ɔ ɛ national yet. Tɛɛr jɛ mëëdan tuɔk ɛ personal kɛ ca go̱r kɛ kap jɛ. Cu nyɔk län kɛ ɛ kä mi nak ji̱ Equatoria. Cu kɛ rɛ kulɛ mat kɛn daman tɔm Israel lɔ kɛ nɛy ti län kɛl cikɛ nyuur rɛy dundiɛn wɛ kac ca kɔr. Ca pa̱ny kɛn bi lɛ jek kɛ kap in dee kɛp kɛn wän. Thöön mɛ ku kɛn lat ɔ cɛ wä jɔɔc ɛ jɛn ci kulɛ ben disadvantage, ci kulɛ ben advantage in tämɛ ca Riɛk Macar bi lɛ lɛ jɛ ram in nyieny na ko tëë ji̱ ŋa̱t ɛ kɛ. Mi wee kɛn ca luny ci ko̱r cɛ bi thuɔ̱k. Ca luk nööŋ luk latkɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bia luk latkɛ jɛn kul te luk kual nööŋ ɣɔn tam luk ci kɛn nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ ba luk luk. But ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n puɔth luɔk luk. Kɛ ci ko̱r bi thuɔ̱k mi cia luk luk. Daa puɔ̱ny mi di̱i̱t mi dee kɔl bɛ lat ni ɣöö ji̱ nathaniel wi̱i̱ yɛt i̱ ji̱ kua cal i̱ woc rɔɔdu nɛy nak kɔn nuɔ̱ɔ̱r i̱ ci nɛy nhɔk ni ɣöö lat kɛ nɛy jiɛk so ci loc ji̱k dee lar yɛn ɣöö duer. Raan mi ti̱i̱ kɛ buɔ̱m la dhil luäk ni community dun ci dee tɔ̱ɔ̱c kɛ buɔ̱m dɔɔr kulɛ lɔ bi kulɛ a pɛl jɔw ri kä gul tekɛ dic ti̱i̱ ni kɛ na köö mɛ ti̱i̱ kɛ fa̱a̱t ti̱i̱ kɛ dic. Bi kulɛ a pɛl jɔw la kun a lɛ kueth ci gɔaa ni kɔn nɛy di jäl kɛ pa̱ny kɛ baaŋ te. Ji̱ ram tekɛ fa̱a̱t kurɛ lɔ tɔ̱w ŋo bi fa̱a̱t tɔ̱w ma yɔ̱t mac Dubai nɛn bi kulɛ ruac la wi̱i̱ mi lɛ tɛɛr ko̱r. Dee jɛ bo̱r ni tɛɛr tiɛɛr ji̱ cua go̱r bia woc kä ŋa̱t thil mi dɔ̱diɛn tɛɛr go̱l kä SPLM IO dee jɛ bo̱r ni tam ko̱ ca mat kɛl mëë dan lɛl jɛ la ɣöö ko̱r mi dee tɛɛr kɛ ta̱a̱ wa kä disarm kä wa kiɛn yar. Kä kan kɛ mɛn kiɛn dee ni kɛ buɔ̱m kɛ dup ti jiäk kä lat kɛ jiäk. Kua resource kiɛn kua ŋa̱r ŋa̱r. So ɛn tamɛ cikɛ the same cikɛ allies kɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ nɔmɔ nhɔk ɣöö dee free dee ni free. Cikɛ rɔ mat kɛɛl. Tɛɛr kɛn in kɛɛl. Tɛɛr dee jɛ bo̱r ɣöö bi ba luar tɛɛr SPLM IO ɣöö ba bi Sudan kɛɛl South other tribe bikɛ diaal tɔt ti lat kɛ jɛr bikɛ luar. Ɛ jɛn ku yɛn la nɛn mi cikɛ wä ɛn guay yɛ wä thi̱n jɛn IO biba mani kɛn ji̱ ŋa̱t ni ji̱ dee jɛ bo̱r. Kä mɛn guɛɛkɛ yɛn tamɛ ɣöö ku yɛl ɛ tëër dee jɛ bo̱r la yɛn dia woc ka SPLM IO dee raan ɔ moc gua̱a̱r mi wëë lɛl thi̱n. Instead ɛ bä ku duun la wä bi cu com bi yɔ̱a̱ kuäär dee jɛ bo̱r bi cu tɛɛr cɛ mɛ tɛɛr ka̱ŋ ma kanɛ jɛ mɔ. Bi kul te nɛn kɛ go̱o̱r ɣöö dee jɛ bo̱r woc kä ŋa̱t dee kä thil mi dee wä ka̱m kɛ. Kä mëë nak ɛ bit mëë thil mi kɛn ni luɔ̱ŋ. So köö cikɛ respond bi pɛl la tëë ti lat i̱ ca kuäär mɛ dee naŋ ni IO ca nɛ mɛ dee lɛl nɔ. Ci loc jek. Ala kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱cni jɛn ɣöö nɛ kɔn cuc tɔ̱ nyier kɛn kɔn mi ji̱ ram tëë luaŋ kä bit kä nak a wecdun. So ca i̱ dee mi nhök ɣöö bi min kuany ni kuääri i̱ bi min jiäkni kuäni a thal i̱ tuak bi tuŋni ku lo̱ min kɛp kä thil i̱ mi lät i̱ kä ti̱i̱ kɛ na ti tɔ̱ ti buɔ̱m. So nɔmɔ kɛl dee lar yɛn ɣöö duer. Go̱o̱rɛ jɛ bia rɔɔdun lɛl ala tin lat yɛn kɛ bia kɛ lɛl kua ka analyze gɔaa. Kua ka analyze gɔaa ko Ɛn te la lat i̱ ciɛ dɔɔ bɛ wä te ram nhɔk bɛ nhɔk bi ram bat bɛ te nɛy ti bɛ wä lɔcdiɛn. Wä de lɔc tha̱a̱ŋ nath jɛn fail duɔɔr bi lia̱a̱ bɛ ŋuɔ̱t ku exist. Nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee nyɔk cum yɛ yɛ nɛy diaal ɛn a nuɔɔrä kä dee lar nɛy tin te rɛy mɔ. Ɣöö ja̱a̱ŋ ɛn cɛ la na lat many time kä cɛ lat cɛn bɛ päl ala ja̱a̱ŋ thilɛ contribution kä South Sudan kä liberation of South Sudan. Mɛ nhiam ni ɛ guayɛ dan ɛ tuɔk ɛ movement kɛ jɛ kɛ 1955. So jalap ala ciaŋ jiɛk ɛ kuan nɛn kɛ Islamic ala din. Ko i̱ kɛn car mɛn ɛ wä dee kɛ na riɛt kɛ Islamic. Kä ram ala mal guɛl kɛ mi kɛn lɔcdɛ nuɔɔr ala nuɔɔr ŋa̱k du jɛ kä mi kɛn lɔcdɛ. Di ci ram mi ŋa̱k mɔk i̱ kui̱ lɛ ŋa̱k kä guic ɛ dɔwdɛ te dɔwdɛ jɔɔdu kui̱ lɛ ŋa̱k kui̱ mɛk ɛ taŋ. So ci dee luaŋ ɛ guic ɛ dɔwdɛ. Nuɔɔr ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi nööŋ kɛ buɔ̱m i̱ nööŋ ɛ ɣä duɔ̱ɔ̱r mi kɛn kul nööŋ ni ɛ mɛth kɛ cap mi pɛl ɣä mi gɔaa. Cia luäŋ yɛn te thi̱n lɔ̱ŋ. Ɛ jiɛn i̱ kubär in tëël ɛ ben ŋa̱c kɛ jak ɛn ɣöö mi kɔn wä lɛl nɔ ca nuääri ca bä köl nac ci nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Ɛ kɛ lɛl naŋ ɛ Kuoth lɛl naŋ. Cua Kuoth kul nööŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi kua raan lɛ ben kua na lɛ ben ŋiɛc kɛ jɛ nɛmɛ Kuoth thil nɛmɛ nɛ kɛ Baibol ɛ gɔaa. Cu na kulɛ wä thi̱n la ca nööŋ ɛ buɔ̱m. Ɛ la jalap mëë jɛ nööŋ Islamic kɛ buɔ̱m nɛy ti cu lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ nuɔɔrä. Kɛn dörä kɔŋ cɛ mɛ ti ji̱ Equatoria. Ɛ la good historical event. Mi dee nyuɔth ɛ gɔaa, evident, I mean. Dee nyuɔth ɛn tamɛ ɛn te kɔn kɛ raŋ. Raŋ ɛ wec ji̱ a bilaŋ ti la ja̱a̱ŋ te kɔn ka a biey. So gua̱th a rɔɔ tämɛ ni tɛm ruac kɔn tekɛ kɛ many people ti Muslim ni. Ku kɛn Islamic ku kɛn lɛ jek jek kɛn ni kɛn jalap ikɔ kɔl yiëth kɛ jɛ. Kä köö ca convert into Islamic car yɛn ɛ mëëdan tekɛ ko̱o̱r. Ɛn mëëdan ta̱a̱ North Sudan, ta̱a̱ Damazin, gua̱a̱th in te dee jalap kɛ liw la ŋeec thi̱n, jɛn piɛth thi̱n la dhol mɛ mëë ben run 15. Ala nɛy diaal i̱ te dee kä nɛy diaal i̱ lɛt kä jalap kɛn diaal ti ŋuan ti te guäth dee kä, kä te kä bolis kä lɛt kä jalap lɔ̱ŋ kä ŋuan kä Sudan, kä North Sudan, kä Khartoum kɛnɛ jɛn ŋa̱t kä Medina diaal tɔnɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ti pal la Muslim ni kɛ ja̱a̱ŋ. Dak Nuɔ̱ɔ̱r ti pal la Muslim ni. Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ ni kɛ lueek kuthni ni wal. Ni kɛ 1995 te luaak Kuɔth thieth thi̱n, luaak Kuɔth in di̱i̱t, luaak Kuɔth Seven Day kɛnɛ luaak Kuɔth kɛnɛ Makan Yesus. Kiɛ Five Teri. La kua la cɔal kɛ ta̱a̱ mɔ Protestant. So tëë thi̱n kä mi cɔal Bosnia. Kä Damazin. Mi pal na thi̱n kɛ thok Nuɔɔrä. Ni kɛ 1995. Pal na thi̱n kɛ thok Nuɔɔrä. La yiëth Nuɔɔrä piny. Ni ji̱ jalap, kä jalap ni nyiir kɛn Christian ilɔŋ. Kä cu Nuɔɔrä cu cooperate kɛ kawai ni cu kɛ Catholic cu kɛn lat, kä mi cɔal Aizur kɛn Damazin bä. Cua Catholic mɔ cua moc kɛ Comboni. Cu nɛy tëë kɔn i̱ kulɛ gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r in tɛr bɛ Islamia kɛ nhiam mëëdan. Ɛn ta̱a̱ duel gɔ̱a̱r cua nɛy kulɛ nyɔk naŋ kä tɛr bɛ Mɛsi, ku nɛy lɛ wiaa gɔ̱a̱r kɛ cɛŋ Kuɔth kä tɛr bɛ Mɛsi. Ba maŋ kulɛ nööŋ ba kulɛ mat kä mɛn tekä ŋa̱t. Duel gɔ̱a̱r. Ba kulɛ ben mat kä report card. Cu nɛy te thi̱n nɔnɔ mɛ mëë ci nɛy ben mɛ mëë nɛy na ti ci ŋɔak ŋa̱c. So history diɛn ja̱a̱ŋ ŋa̱c jɛ nɛy ti ŋuan. Ja̱a̱ŋ ca convert into Islamic. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔth mëëdan ji̱ mëë te na kä liberation ɛ kɛn ɛ tekä Sudan ɛ ŋuan. Kä ci jalap cɛ wä ni ji̱ ca jam ni wä lat ca ram te jam ni. Mi te ram ŋäc te jam thi̱n kä kum cuäär te jam thi̱n wä nith guäth ni dal te jam gɛ liw. Mi ji̱n wi̱i̱ ka biɛy the same thing. A wec Nuäär mɛn diɛn di guic ɔ te jam ya yath piny thi̱n ɛ te tuŋ di nhial. Ɛn te mi ku kɔn wä. Thilɛ jɛ. Kä Nuäär ti Muslim ni dakkɛ lɔŋ. Cɛn dee lar thilɛ kɛ ba tekɛ thi̱n ba dakkɛ kä ja̱a̱ŋ population diɛn 75% dee jekɛ Muslim, 25 ɛ kɛn diaal Christian tɔ. Mi wä nakä thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn ala mëëdan ɛ te na dɔɔr dee ni dit la nööŋ kɛ tin kɛt kɛ nyuɔn ba̱ny ni kɛt kɛ ŋa̱a̱ni mëëdan ɛ te na dɔɔr dee di̱ny di kɔn. ri̱wdiɛn kɛ di̱i̱t ya cakɛ thok nuɔɔrä. Kɛ ŋu cakɛ di̱i̱t thok nuɔɔrä mɔ kä ti ja̱a̱ŋ jiɛn nath mi ŋuan kɛ. Ku kɛn kɛ liŋ di kɛn di̱i̱t lat kɛ tamam ni kɛ thok nuɔɔrä. So jɔɔc ɛ kɛn majority tëë tɛɛr ko̱r mëëdan kɛ nuɔɔrä. Ɛ jɛn kua di̱i̱t cak tɔ bä ɛ nuɔɔrä. Kä kɛt kɛ bä kua mɔrɔ lat kɛ kɛn nuɔɔrä tɛɛr ko̱r. Ja̱a̱ŋ nɛy tëë tɔt ɛ wä thi̱n go̱o̱r kɛn i̱ da̱a̱r kɛn diaal. Ala tekɛ kɛn kuääri, ala kɛ la miɛl ti rɔp thɛrɔ. Kɔŋ kɛn guäth ti ci mɛn ti logistic, guäth kuan. Tin da̱a̱k kɛ mith ŋa̱t ni thi̱n. So kɛn ɛ kul te la gaat tëë gɛr ɣölan. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyuɔth kɛn ɛ gaan ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ contribution kä kumɛ South Sudan. But ji̱ raan mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kä thil mi ŋäc kui̱ pek bum ŋudu. La ya duac kɛ jɛn buɔ̱mdu nɔmɔ. Ɛn dee ku lar riɛt ɛmɔ kuay lar ni ni te rɛc mi. Kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ contribution, but mëë ci duɔ̱ɔ̱r ku thuɔ̱k cu kä nam jiök kɛ cia thuk dan kua ro̱o̱dun woc kua kam ni ku cam. Gäräŋ mi ɛ Gäräŋ la kɛn a lat ɔ Gäräŋ i̱ Gäräŋ, Gäräŋ mëëdan mi ɛ mumɛ nööŋ cɛ ku nööŋ mɛc kä thilɛ nuɔɔrä kɛ nuɔɔrä kɛn ŋuan kä dit kɛn ji̱ Equatoria dee mɛc rɔ duec kɛ rɔ dee duec kɛ rɔ dɔɔrɔ bɛ jalap lɔ̱ŋ. Ca dee ben kɛp ni puɔ̱nydɛ kɛn kɛn ja̱a̱ŋ tëë tɔɔt ëë kɔn. Kɛ ci ram kɛl mɛc ti cop ŋuan dee duec kɛ. Nɛy duac mɛcni kɛn nɛy ku country lap ret kɛn nɛy ni nööŋ mal kɛ guic jɛ li̱w naan i̱ ciaŋ kä guic jalap ɛ bi dɔɔr cop ni bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ cop ni guic. Kä mi wa wec kä buɔ̱m ci kɛn ben luny thi̱n. A threat ɛn ɛmɔ jɛn ɛ ku ŋa̱t ɛn nööŋ mɛc ci kɛn rɔ dee duac kɛ rɔ thi̱n a. So nɛ mɛ canɛ a liɛŋ nɛ gɔaa kɔn nuɔɔrä. Ala history jɛ la ŋäc ŋɔaani mɔ kɛ jɛ la mɛn kui̱ la jap buɔ̱mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi duɔɔr lat ci dee pa̱raan. Nɛ mɛ cäŋ bɛ na thuk ca dee pal ja̱a̱ŋ. Kɛ mi lɛt kɔn mëëdan. Ala cuɔ̱ɔ̱ŋ ëë lɛt kɔn ɛ jɛ mëëdan dee Kuoth ɛ ŋun at last. Ɛ dee ja̱a̱ŋ dee te mi dee ben mi dɔ̱diɛn mi dee ben dɔ̱ŋ mi dee fail kɛ jɛ. Cäŋ kua ɣöö tekɛ riath nhial kɛn tin diaal nööŋ kɛn. So cuanɛ give up kɔn i̱ tɔt te thi̱n la gaat nuɔɔr ti. History ni dɔ̱rɔ lan ka lät yɛ ko̱ bia ŋa̱c bi raan ŋa̱c kä ŋäc yɛn kɛ bä. But bi kɔn ka tim rɔ ko̱ banɛ ŋa̱c yɛn wä wec lätdɛ kɔn. Kä mi lätdɛ kɔn puc cɛ mi lätdɛ kɔn puc. Ala Kuoth ɛ lät duundɛ wä Kuoth la duundɛ a lɛl ɛ mɛth la ram ɛ ci rɔ jiäk ɛn wä bi rɔ liak kɛ power tɔt ɛ jiäk mi thilɛ luaŋ thi̱n wän. La ja lätdɛ kui̱dɛ ko̱ cɛn kɛl bä wä cuuc. Ala nɛmɛ ɛn te riɛtdɛ rɔ cɛn kɛl köö bɛ rɔ ri̱t riɛtdɛ rɔ. Nɛy la kɔn dɔl in te te kɛl ja̱a̱ŋ ti bi lo̱k gaatkiɛn lɔ̱ŋ köö bi pa̱nykiɛn bikɛ dɔŋ thilɛ mi lɛ raan go̱r go̱r ci raan guiy raan lia̱a̱ but gaatkiɛn bi kɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Bɛ bɛc kɛ kɛ. Raan ŋa̱c in ɣöö mëë lät gua̱n mëë dan ëë la tëë wi̱i̱ a dɔl ya wä tɔ̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ku gua̱n lɛ gɔ̱a̱r kua nar ɛ näk. So bɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö ci gua̱a̱r cɛ mi jiɛk la duŋ cɛ gak ni wal dee ɛ gɔ̱a̱r. Nɛmɛ bɛ thuk. Bɛ thuk. Ala ja̱a̱ŋ bɛ thuk ni kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ contribution, ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiö cia mi̱th kä bi nɛy ɛ näk cia kuäär bi jek. Thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛnɛ contribute kä kumɛ Junub Sudan kä liberation duŋ South Sudan. Thilɛ kɛ nɛy ti ŋuan i̱ li̱w. Kɛnɛ contribute physically kä ko̱r kä front line kä thilɛ contribution bä kä ta̱a̱ ilat kɛ mal kɛ ji̱. La politically. Ram mëë dan ëë tuɔɔk ɛn ɣöö bi na ka̱c raar ɛ wut mi cɔal ŋa̱t ɛ wut yal Both Diaw nikɛ 1955. Jɛn ëë laarɛ cɛ bärän ti jiök nɛy ti cɛn kɛn nɛy bi te kɛɛl kɛ bak independent lɔ go̱r cua yɛ gɔ̱a̱r piny. Jɛn ëë kua luäk na mëë na ka̱c raar cua yɛ laarɛ jɛ riɛt ëë ya lar mëë dan gua̱n di̱t cua mɛc kulɛ thöp kɛ jɛ ku ŋɔak lɛ jal ku Gäräŋ kɛ lɛ wä nööŋ. Gäräŋ köö ram mi te nhiam kɛɛliw mɛn lak ja̱a̱ŋ a go̱o̱r nhiam ɛ history köö cɛn kɛl dee ŋɔak kulɛ wɛl ɛ jɛ lät kä mɔ. Gäräŋ ɛ ta̱a̱r ɛ nhiam kärɔ. Ram ɛ nööŋ mɛn ku contribution lɛ di̱t kɛ kui̱dɛ lɔ̱ŋ ɛ Riɛk Macar köö tëëk relationship, marriage relationship kɛ ŋa̱t kɛ ji̱ Europe. Ciek dee mëë kawai ëëdan. Ruac ɛ ciɛ mani jɛlɛ dɔɔr kɛ ni Riɛk kɛ. Ɛ jɛn ëë di̱t kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ba dhil guil kɛ jɛn ëë di̱t kɛ luäk kawai ni kɛ jɛ. Kɛ jɛn ëë cu ben tekɛ ɣöö cɔl na kɛ kui̱ kɛ mal kä cua riɛt bɛ nhɔk ëë kual ɣä lat kä Naivasha. Bi ko̱r wulɛ thok. So te kɔn contribution both politically or mentally and physically. Canɛ lat kɛ buɔ̱m pua̱nydan in nɛy ti ŋuan li̱w ɛ kɔn kä canɛ lat kɛ ŋi̱eth ca bi liŋ ruacdan. Köö mëëdan ɛn wut i̱ cɔal i̱ Gäräŋ bä ka ideology lätdɛ jɛn Sudan kɛɛliw banɛ kɛpnɛ kɛɛliw wänä kä ŋa̱tdɛ wänä kä ni kä Port Sudan. Bi jalabni bikɛ loc ni kä Masir. Kä cɛ dee luäŋ. Kɛ jalab te Masir kɔɔrɛ, te Morocco, wi̱i̱ diaal te thok yiëër diaal ti jalabni te kɔɔrɛ. Kä te Saudi Arab te thi̱n. Mɛc kɛ rɔ̱ŋkɛ. Ɛn ɣöö dee juɔc dee nööŋni ɛn gua̱a̱m ɛ köökä nɛy ti kɔn ɛ pur Sudan, ti pur Macar yɛn Sudan. Ri̱wdiɛn cikɛ jalabni te Khartoum. So kɛ ji̱ Morocco, kɛn ji̱ Tunisia, Algeria, Libya, nɛy tin jiɛn kä Egypt, kɛ la ta̱a̱ jiɛn kua investor in di̱t kua kakɛl ɔ la rɔ jalabni te ŋa̱t tin te Khartoum. Ri̱wdiɛn. La wi̱i̱ min Sudan jɛ ni mi̱i̱th ro̱l mɔni. So ca dee luäŋ. Ba bi luäŋ ni kɛ ideology area kä ka̱m raar kä kɔn banɛ go̱r self determination, banɛ ro̱o̱dan woc ba kɔn moc plan dan tɔt mi ba cɔl South Sudan banɛ nyuur nyuuran. Ɛ jɛn ku ji̱ Darfur ɛ ŋuɔt kɛ jɛ mɛ wiɛɛk ɛmɛn tɛ kɛn ji̱ kɛn ɛ puɔ̱nyni kɛɛl kɛ mëëdan kɛn ci kɛn lar bi nɛy duɔth kɛɛl ɛ jalap. A biɛ tɛ mi ji̱ ram mi geographer. One day mini twice ki special bä go̱rɛ kä Google bi mɛ bi go̱r map South Sudan bi a biɛ bi thiec bi jek ca go̱r la wee tëë kui̱ ŋa̱t kä tëë kui̱ jalap. Kɔk ja̱a̱ŋ mëëdan ja̱a̱ŋ tëë te rɛc mɔ la official yu kɛn wee mi kɔk kɛn mundiɛn kɛ lat ku Salva Kiir lat go̱rɛ kɔk mundan kä wee ŋa̱t ni mɛn ci kɔn bia ga̱a̱c kɛ mi lat ja̱ŋ ja̱ŋ cɛ rɛ kɛ gɔɔk. Cu wee mi kɔk kɛn mundiɛn politician kiɛn a bɛl liɛɛr tëë te ji̱ jalap. Ɛn te yɛ mun i̱ duɔth kɛ jalap ɛn tamɛ cikɛ thil gua̱c jiath. Cäŋ da̱a̱k ɛn duɔ̱ɔ̱dɛ bɛ ro̱l nath raar. Dee ji̱ kuet ti raar wee bi nɛy bɛ raar bɛ raar ki bi nɛy te kɛɛl nuɔɔr. Dee kɛ thil resource. Kɛ ci gua̱a̱th ɛn kul te jath ɣöö kɛn kök jalap. Kɛ kui̱ ŋɔaani. Te kua wa luɔc i̱ jɔk document te kɔn thi̱n yɛ jalap i̱ naŋ mɛpdɛ. Ku te ni pa̱ny nath thi̱n baaŋ. But jath ɛ duŋ jalap. Ja̱a̱ni mɛn gɔaa lɛt ja̱a̱ŋ mɛn dee yɛn ku support yɛn ku te rɛy mɛ ku yɛn ka̱a̱cni ben kɛɛc ja̱a̱ŋ i̱ tëë mal go̱o̱r i̱ tëë ram ku resource country ɣän kɔak kä näk ɛ na. Kä thilɛ mi luäŋ ɛ lätni mi ɛ lat mëëdan mi la contribution. So baŋ. Dee tini riɛt kä ɣöö ji̱ raan mi ka̱n ŋi̱i̱c guur ɛ gɔaa. Ki ci guur mëëdan thil mi la lar ji̱ wec ɛ bɛ lar wec ɛ gɔaa dee nɛmɛ lɛl ni. So thil i̱ luɔt thil mi la ŋäc kä gɔɔy wec. Wec ŋi̱i̱c jɛ ɛ guur kɛ mi na ben bi guur ɛ nak yaŋ mi te guur, te dee duɔ̱ɔ̱r bɛ yaŋ näk näk ɛ ji̱ wec diaal. Bi guur duɔ̱ɔ̱r lar ji̱ wec. Ɛ jɛn kuëë la ŋäc mɔ nhök in nhɔk guur ɛ wec, wec gɔaa kä bi guur ŋi̱i̱c kɛ wec gatdä gɔaa. Thilɛ mi dee la̱t ɛ thilɛ wec thi̱n bi kula ram mi nhɔk wec. So mi ji̱ ram mi la guur mi duel kä rɔaadɛ ba moc kuän muɔɔr bɛ cam guurkä bɛ kulɛ wec yieen nath yɔɔk ko tök lɔ dɔl ɛ riaŋ. Ɛ kɛn yɛn nɛy di thil ŋiɛc. Di ŋɔak kulɛ ŋa̱c di, di wec gɔɔydɛ kulɛ ŋa̱c di kä thil mi lät guur ɛ thi̱n mëëdan. Kɛn kulɛ kac raar in ta̱mɛ wä raan kuändɛ go̱r bä kä rɔaadɛ bä ɛŋ nak wec kä cakɔ kuändɛ jiäk bɛ rɔɔdɛ wä guɔ̱k ɛ jɛ. Bi raan kulɛ wiaa bä kɛ history ni ka̱ny ti ram mi di̱i̱t kä dee la na bi na bi moc kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Kä mëëdan ëë lat kɛ ti̱i̱ni thi̱n ɛ ŋäc jɛ. Kuël ɛ päl pa̱r wec kɛ kui̱ ŋɔaani kɛ kui̱ bumut. Köökä nɛy ri ku kɔl bi kurɛ lɔ bi riɛt kɔn in tämɛ tekɛ kä history mɛ kual lat yɛ mɔn tämɛ tekɛ ni thi̱n ɛ guiy raan jɛ puɔ̱nydɛ ca lɛŋ ni yɛ mɛ lɛŋ jɛ. Kä yɛ kɛn pa̱r wec ɛn ɣöö tëë mi yɛ kɛn lat ci gaan manikiɛn li̱w tin dee kɛn kulɛ göny bum kui̱diɛn i̱ kɔn mëëdan. Nɛy ti li̱w ŋuan nɛɛkɔ kɛn kɛ pa̱r wec. Ja̱ŋ bi buɔ̱mdɛ bɛ thuk kɛ ɣöö bi Kuoth kuɛth kɛ ɣöö thil mi lat mëëdan kä Junub Sudan. Bi jɔɔk ɛ pal pɛɛn bi duundiɛn ɛ bɛ tem bi jiɛk piny. Ala ti lɔ obstacle tin bi South Sudan bi kɛn ɛ dak cikɛ jɔɔc in tamɛ cik nyuun ti ŋuan cikɛ päl ti kɛn päl iwal. Te South Sudan i̱ te nɛy ti ŋuan ti ram rɔ moc dec di dhɔr bi ram rɔ moc dec di dhɔr ti Red Belt thi̱n ti ŋuth thi̱n ti ŋuth thi̱n ti ŋuth thi̱n dec in te tɔɔk in diaal lat ɣän in kɛ ɣöö Central Power i̱ thiak kɛ ɣöö bɛ jiɛk. Mɛn dɔ̱diɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruacɛ guiɛ jɛ kä social media diɛ ca wut kɛ wa̱a̱ in da̱a̱n ɛ ya nyuɔ̱th kɛn Kuɔl Manyaŋ canɛ nɛn kɔn diaal mi latɛ. Wut in da̱a̱n raan UN. Lar jɛn gɔaa thilɛ mal mi bi nɛy implement. Ɛ te ca tha̱a̱ŋ nath yiɛn. Nɛy di kula opposition party cɛ bi tuɔɔk. Ba mal ba lar ca ka̱m raar cikɛ bi raar. Kä lat UN ɛ gɔaa ni ɣöö mi wëë kɛn cia ruac UN bia liŋ, cia liŋ yɛn ji̱ South Sudan bi UN bia action kän. Action UN ɛ ɣöö dee rebel dee moc kɛ mɛc ti dee kɛ gɛy ɛn tɛ̈ɛ̈. An go̱o̱r kɛ riath nhial bä dee ka̱m rebel. So we are in 1 minute dee Salva Kiir dee kɛp ni puɔ̱nydɛ tëkɛn. Dee mual yath piny la läŋ ɛn. So kɔn cuan rɔ dan luɔr kä kɔn cuan rɔ moc dup ti ŋuan ti tuel kɔr kɛ ti thil luɔɔni. Adunda la wä nhiam. Kɛ ɣöö nɛy di a näk ti a bi luɔc raar. Duɔ̱ɔ̱r mi raan li̱w thi̱n ci dee lɛ päl ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak. La ya ti thi̱n kɛ ŋäc jɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi pälɛ yɛ succeed. Kön päl jɛ la incomplete bi ram ëë ci li̱w bɛ i̱ guic. Cɛ nɛy jälɛ ti kui̱ yɛn ka guic do̱l kɛn töök ti lät kɛn kuäärkiɛn. Thilɛ mi gɔaa tekɛ ɛn kɛl. Bi gɔaa ram mi te ja̱a̱n wal mi ci rɛ jek i̱ ja̱ŋ kä bɛ cu ŋuɔk ja̱a̱n ram mi ci kɔn te kä IO mi kudun lɛ ben loc jɔk. So ti cien mi di̱i̱t kä cian jɛ nɛy tëë kɔn i̱ nak front line kɛn jɛ kɛɛl. Lɛt kɛn thuɔ̱k mi dɔ̱ lɛl nɛy tɔ̱ cikɛ li̱w kɛ far mi dɔ̱ ba duɔl lɔ lat. Ci raan lɔ jiɛ ram mi guic jɔk. Ɛ cäŋ guic yɛn puɔ̱nydɛ la health ka̱a̱ŋ ni na. La̱t la lɛk ɛ wäär tɛɛk ɛ tin tuɔɔk dhɔrɛ. Mi tëë ram mi thiëëk dhɔrɛ ɛn tamɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ ci cieen cɛ te riɛk. Kɛ riɛk la kä ra nyoth kä gaar in daap nyoth kä rɛ kä laak ɛ wäär kɛn tin diaal lät. So ɛn dee lat yɛn ɣöö wec South Sudan lar yɛ history nɔmɔ kä ɣöö kɔn banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn gaat nuɔɔrä ɛ gua̱n kɔn ni käm raar kɛ gua̱n dɔɔn kɔn. So ci kɔn ɣöö päl mi ji̱n gaat nuɔɔrä bɛ te ni kui̱ nuɔɔrä nɔmɔ kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö kui̱c in gɔaa la Kuoth a luäk la wee a tëë kä duŋ Kuɔth ca fail la fail duŋ cɛy-tan kua lat ɔ kɛn. Bikɛ fail. Ɛ nyɔk kɛn party ni ŋuan ya lat dee ni ŋuan i̱ bɛ raar la ram ram moc dee i̱ bör dhɔriɛn cɛ jɔc kumɛ dak ku ram go̱r ɣöö cɛ kɛl ci naar moc ɛ kuak mi yɛ na dak kä Central Party la ŋa̱t bi ram rɛy bar dhɔriɛn bi nyuur kɛ dee bi ko̱r lɛ ɣöö tɛɛr nyɔk kɛ. Mi dɔɔk ka̱n luäŋ ɛ control kumɛ pay ben ɛ jɛn ɛ lat kɛ. Cɛ kɛn bo̱o̱r Red Belt ɛmɔ tëë kä rɛw cɛ te raar ɛ gɔaa kä cɛ te kä kumɛ gɔaa. Lɛt ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛn i̱ wut cɔal i̱ ŋa̱t Makuei Lueth. Lɛt kɛn ni kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö kam lɛɛr bi nuäärä wä mi yiëëth kɛ ŋa̱t kɛ kɛn nɛy ti ku ko̱r in tekɛ tin kuuth nɔɔk. Cieŋ kɛl ɛ Barkɛ Dhal mi ɛ nuäärä däk bi kɛn Barkɛ Dhal i̱ jek bä la ci buɔ̱mdiɛn thia̱k ɛ thuɔ̱k bi kɛn wi̱i̱ wä pɛr kɛ bikɛ kum ku lo̱ nyɔk jek bikɛ kɔn wä lɔ ben nyɔk lɛn i̱ jiɛk jɛ. Kä ka̱ŋ kɛn a guam ɛ te na mal kɛ Bor kä Jɔŋley i̱ Bor thilɛ ko̱r kä kɛn lät ko̱r ɛ guam i̱ kä Jubɛ jiök kɛn Barkɛ Dhal i̱ cum kɛn Salva Kiir na yiëëth kɛ nuɔɔrä. So nɔmɔ jɛn kui̱ li nyoth kɔn kui̱ kɔn ma lät kɔn kui̱ kɔn buɔ̱mdan. Ɛ ɛn dee lat yɛ nɔmɔ ni dee lat yɛ kä kɔn cuɔm rɔ la history mɛ lar yɛ mɔ ran la ciɛ kä Google bi wä jek ni wä South Sudan cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä nɛy ti kɔn ti kɛ ti diaal ti la lɛŋ tin bumɛ tet kä Junub Sudan bi jek ni wä nuɔr thilɛ jaŋ mɛ a lar. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ mi lar kɛn ɛ kɔn bi nɛy ruec kɛ 100 years. 100 years car yɛn ɛ dee kɛn ɛ gual kɔn. Yɛn nɛy ri kut te rɛc mɔ tɔ. Kui̱ yɛn lɛ guic yɛn ɣöö canɛ guiny 100 years mɔ canɛ pal kɛ cɛŋ kɛl bi kɛn ɛ gual kɔn ci kɛn dee gual kɔn. 100 years bikɛ tekɛ ɣöö lɛt kɛn ti tɛth kɛn röök kɛ bikɛ gaat kɛn bi kɛn ja̱a̱ŋ ŋiɛc kɛ ti diaal ti la nyiŋ köör ba gaat ŋiɛc kɛ jɛn ni dueny mɛ in dit kä wa mɔ nööm mɛ in dit wi̱c ti kɔakɛ. So bɛ jɔɔc bɛ cua farmɛ nɛn kɛ thil ram bi riɛt. Bɛ nööŋ kɔn ɣöö banɛ ɣöth kä Ethiopia kɛn guäth kɔ̱kiɛn. Bi wec bɛ duɔth ɣöth. Kɛ ɣöö plan 100 years cɛ diaal ɣöö dee duŋdiɛn tekɛ ta̱a̱ mɔ ɣöö ba kɛ ɣöö dee Salva Kiir li̱w bä dee lɛ gɛr ba mɛc ti di̱t ba nööŋ ba gaat yan ba ŋiɛc ba ti ŋuan ba lat ba kumɛ gɛr ɣɛɛ li̱w kä ba buɔ̱m ba nööŋ mi rɔm kɛ kurun kuɔr. So ci gaat kɔn kiɛ gaat gan kɔn i̱ kɛn dɛw lɔ. Mi car jɛ dɔ̱ nɛ mɛ a latɛ mɛ thiak a lia yio̱w ti lɛɛlɛ cɛ kɛɛl bɛl lɔ lɛɛl ŋa̱t kä näk ni gatdu. Kui̱ ŋɔaani. Guamɛ ɛ la kumɛ ɛ kä failure tɛn lat a kumɛ ɛ fail cɛ mɛn cɛ lar yɛn ni mɛn daan. Ɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn deny tɔ̱tɔ̱ bɛ jɔɔc bi ji̱ den ben tekɛ rɛy buɔl ni wal köm wa ŋa̱c ɛn ɣöö mi wä Central Party wä ŋa̱c ɛn ɣöö ci ram rɔ moc kɛ dec ti mi ŋa̱t dɔ̱ bɛ wä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛ kä wa disarm kä ŋuɔ̱t kä ŋa̱t. Ba jiök bä ji̱ wec mɔ na thi̱n ti la ka ɣɔɔk kä mëë cia la̱t kä nɛy ti mëë rɛy buɔl a tuɔɔk guamɛ ŋu cia käp wiaa käp a jɛ. Mi wa puath thi̱n wä ram kɛl näk kɛ ja̱ŋ kɛl mi a näk la cia näk gat Kuɔth bi ko̱r bɛ tuɔɔk kam ja̱a̱n ɛ gɔr. Inɔ. La nɛy diaal tɔ̱ cä dörä kɔ̱kiɛn te dee la dörä ti 22, 62 kɛn diaal ci ka̱c raar kä ja̱a̱ŋ. Ci duɔth ni tɛɛt kɛn te kɔr ja̱a̱ŋ tɔ. Dörä ti 61. Kɛ kɔn diaal kɔn 64. Ala ci Nuäär te thi̱n te dörä ti 63 te kɛɛl wän. Ci dörä ti 62 cikɛ ro̱o̱diɛn woc. Ci duɔth ni ja̱a̱ŋ kɛn tɛɛt. Kɛn ci duɔth tɛɛr, tɛɛt kɛn ci duɔth tɛɛr kɛn yio̱w ti kui̱ kɛn gua̱a̱n bi duɔr thuɔ̱k thuɔ̱k thi̱n cɛŋ kɛɛl. Ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ guut cɛŋ kɛɛl la dee tuɔɔk dee ni thim mun bä. Kɛ ci ja̱a̱ŋ mun mac kui̱ mi kä bikɛ cua ji̱ tɛɛr Nuääri, Nuääri bi lɛ nhök ɣöö bä kun nath ba woc bikɛ thil ɛn. Kɛ i̱ kɛn bi lɛ ben ni wen Nuäärä kɛn la thi̱i̱k kä tɛ̈t. Mi jɔy a lɛl dee ben Nuäärä dee Nuäärä kɛ nhök nyuur mi ja̱a̱ŋ kɛ dhiac. But ci ja̱a̱ŋ mɛn kiɛn kä ja̱a̱ŋ thilɛ luɔt, thilɛ friendship la maar ci rɛ maar cɛ tɛn. Mɛn da̱ŋ la thɔl moc kɛ thuc wa ci thuc dee kä moc jɛ kɛ liɛth mi lɛlɛ bi moc ni kɛ yaŋ kä mi yɛ jek dee jɛ kac mi yɛ dɔny. Jɛn ta̱a̱ jiäŋkä cieŋ kɛl wä nɔmɔ wä thuɔ̱k bi ca jiök wä rot bi ŋot mac kɛn mun tɛɛt. Kuëë kɛn ŋa̱c thil ram bi lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl tɛɛt ki nuäärä ci kɛn diɛ jɛn lia̱a̱ jiääk ɛ mäk ɛ pa̱n gak ni ca wä pa̱r wec. Ɛ ba tɛɛt päl kuëë tɛɛt cikɛ jiääk ɛn ta̱mɛ cikɛ leny ci ŋuäni ja̱a̱ŋ. Näk ɛ kɛn näk na pa̱n gak lo̱o̱k kɛ lo̱ŋ mi jiääk mɛ yak nɛn ɛ gua̱a̱m. Cikɛ jiääk cikɛ leny ni ja̱a̱ŋ. Jɔc ɛ ci nuäärä ci kɛn lia̱a̱ mɛ ci kɛn wä pa̱r wec. Inɔ bi tɛɛt bikɛ cuuc. Ala dot diaal tɔkɛn diaal ci naar woc kɔr ja̱a̱n ca ŋa̱c in ɣöö kumɛ fail kä ta̱a̱n guic kä international community. Kɛn ta̱a̱n guic kä ɣöö wä nuäärä mi bum kɛ ci kɛn ci kɛ köör nuäärä cikɛ te resistant already kɛ ɣöö köör di̱t i̱ wä te thi̱n ana böör yan nhial ŋot in a luɛŋ cɛ pak cɛ them bi bil luaŋ ca ŋa̱c inɔnɔ. Ci juɔ̱ɔ̱r cikɛ thi̱i̱t. Cikɛ dɔ̱ŋ ni kɛ nuäär wee thi̱n a lɛl ɛ dɔ̱ bi na luɛŋ. Ɛ mɛth bi kɔn ŋak na la kɛr ŋak nhiaŋ bi ŋak thiay bi ŋak loc raar bi ŋak thiay bi ŋak loc raar bi cie ŋak thiay bi cie ŋak loc raar. Thilɛ guut bi guut a wee ca ŋun ɛ kuäär i̱ kɛn rɔ woc thi̱n. So kumɛ Junub cɛ thiak a fail, cuanɛ rɔ luär, cuanɛ rɔ luär kä yɛn different party. La duni ɣöö mi go̱r yɛn ɣöö bia mi gɔaa lat bia raan wä kɛ party dee bi ko̱r wä tɛɛr cäŋ tɛɛr ɛ biɛl mi lɛl ko̱ ca lo̱k ni ɣöö cuɔth biɛl ba tɛɛr ko̱r. Yɔn mac du mi ti na cu rɔ tɔ̱w kɛ na i̱ bi kulɛ ben cäŋ kɛl bi nuɔ̱ɔ̱r kulɛ ben jiök yɛ ko̱r thuɔ̱k. I̱ ɣän nɛ jalɛ na ba i̱ jiök ba kulɛ bi lɛl mi wä yɛ guay dee kɛ na luäk ɛ yɛ thuɔ̱k. Ku loc dɔɔrä kɛ wä nyuur gua̱a̱r mi nyuur thi̱n. Kɛ thil lat thil ba bi lɛl kɛ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ni banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ci lɔc tɛth in nɛy ti ben tɔ bye bye.